Abantu amajana abiri nibo bitezwe kuba muri bino biganiro bizomara iminsi 6 nk'uko byatangajwe n'umukuru w'igihugu ca Kongo Felix Tshisekedi. Ku murwa mukuru wa Kenya Nairobi, ibiganiro byo ku nshuro ya gatatu vyatanguye hari President Evariste Ndayishimiye w'u Burundi, uwa Kenya William Ruto, umuhuza mu matati ya Kongo Uhuru Kenyatta n'abandi abanyacubahiro b'umuryango wa Afrika y'ubuseruko barimo umunyamabanga mukuru wabo. Kongo yaserukiwe n'umushikanganje w'imigenderanire n'andi makungu Christophe Rutundura. Hari n'intumwa za ONU n'umwe bwa Afrika n'andi mashirahamwe mpuzamakungu. Abandi bakuru b'ibihugu harimo wa Kongo, Rwanda na Uganda barikurikiraniye ku buhinga ngurukana bumenyi. Abafashe amajambo bose basavye impande zishamiranye kumvikana imihari y'inyeshamba bayihamagarira gushira hasi irwanisho. Uhuru Kenyatta yavuze asa n'ubukarira abakongomani abibutsa ko umuti w'ingorane ari babwirizwa kuwitorera ubwabo bwa minwe. Ya kwamba amani ipatikane, haitapatikana kutoka wengine. Amahoro kugira aboneke bizova kuri mwebwe ubwanyu ntazova handi. Mubwirizwa kwiyumvisha ko igihugu ari canyu kandi mugishakira amahoro mukarondera amasuka n'ibikoresho byo kubaka. Mumenye neza ko ubutunzi bwa Kongo ari ubwo kubafasha atari gutuma mwama musesa amaraso hagati yanyu. Mubimenyere nta wundi afise ubushobozi bwo kuzana amahoro arama atari mwebwe nyene. Twe turaha kubashigikira gusa, kubafata ukuboko no kubasengera. Mugabo uruhara rukomeye n'ugwanyu mwebwe nk'abakongomani. Kama wa Kongo, President Paul Kagame w'u Rwanda adasiba kwagirizwa na mugenzi we wa Kongo kuba igihugu ciwe gishikiye umuhari wa M23 umaze igihe wigarurira uduce tutari duke mu ntara ya Kivu y'Uburaruko. Uko arwa avuga niko avyuka avuga. Nyirabayazana ni udashira amasezerano mu ngiro. The primary reason for this persistent crisis is the failure to implement the many agreements that have been reached. Imvo nyamukuru y'izindyane zidahera no kunanirwa kubahiriza amasezerano yashitswe ko ku nzego n'ibihe bitandukanye mu myaka iheze. Ndizera ntakekenya ko kuri incuro utu twigoro tuzozana umusaruro. Yugurura ibiganiro akaba ari nawe yafashe ijambo bwa nyuma. President Evariste Ndayishimiye asanzwe ari watwara umuryango wa Yase muri kino gihe yabwiye abakongomani ko bishoboka ko biyunga bakabona amahoro. Yabahaye akarorero ku masezerano ya Arusha yo mu 2000 aho igihugu ciwe casubiranye umwizero. presque 10 groupes armés. Nous avions 17 partis politiques protagonistes. Mu Burundi hari imigwi igwana igera kuri 10. Twari dufise imigambwe 17 itumvikana, ariko akarere kamaze guhaguruka abarundi baricaye hamwe baca basubira kuronka amahoro. Rabo uyu munsi abasirikare b'u Burundi baja gufasha ibindi bihugu kugarukana amahoro. Nimwihebure, nimwemera kugandira atabujyajya muzoronka amahoro. Felix Tshisekedi wa Kongo nawe yavuze ko akaryo kadasanzwe kuba habaye ibiganiro. Yasavye abazitabiriye kutarifisha ubusa. Ici et maintenant, nous devons agir avec rapidité et synergie pour sortir les provinces de l'Ituri. Vuba bwango tubwirizwa gukorera hamwe twihuse kugira dukize intara za Ituri, Maniema, Kivu y'Uburaruko n'ubumanuko na Tanganyika. Ico ngereranya no kwibira mu mazi. Dutegerezwa kunumya ugwamo rw'ibigwanisho kugira duhe amahirwe icifuzo cacu rusangi co kubaka igihugu cacu. Umuhari M23 ntiwitavye kandi ntiwatumiwe muri bino biganiro nk'uko umuvugizi wawo Munyarugero Karemera Canisius yavyemereye ijwi rya Amerika. Ubundi mu itangazo duherutse gushira ahagaragara twasabaga umuhuza ko natwe yadutumira katwakira kugira ngo tumubwire ibyumviro byacu n'ibitekerezo byacu kubijyanye n'izi ntambara zibera mu burasirazuba bw'igihugu cyacu. Hanyuma rero ababashije gutumirwa bakabagiyemo ndagira ngo imyanzuro izanavamo izabireba abatumiwe n'abagiye muri ibyo biganiro, naho twebwe ubwo tuzategereza ubutumire bwacu. Kubyerekeye icyo twasaba umuhuza nta kirenze icyo ngicyo, n'undi ni ukumusaba ko turacyakomeje gusaba ko natwe yadutega amatwi akumva ibibazo byacu n'impamvu zacu zigasobanuka. Ibyo guhagarika imirwano twayihagaritse itangazo ry'abakuru b'igihugu bakimara kurisinya i Rwanda, twahise turishyira mu bikorwa, ahubwo icyo dukomeza gusaba no kugira ngo na guverinoma ya Kinshasa nayo yubahirize ibyasabwe kugira ngo nayo ireke ubushotoranyi, bityo dutegereze umwanzuro w'abahuza. Umuhari M23 uvuga kuzubahiriza ivyavuye mu mubonano w'i Rwanda muri Angola mu ndwi iheze, mugabo ugabisha ko buri gihe uzosotorwa canke ukabona abanyagihugu bicwa atakizobuza kusubira kwatsa umuriro. Mu gihe imihari y'inyeshamba irenga 40 yariyo yitezwe muri bino biganiro vy'iminsi 6, abaserukiye amashirahamwe yigenga n'imirwi yitwaje ibirwanisho muri Kivu y'Ubumanuko ntibageze Nairobi kuri uwa mbere. Batubwiye ko bacugaraniwe i Goma ku murwa mukuru wa Kivu y'Uburaruko kumva batazi. Banse kugira ikindi badutangariza. Bari bavuye mu karere kabo ku munsi wa gatanu w'indwi iheze. Eloge Urikaneza, Ijwi rya Amerika.
umurwi FNL urwanya ubutegetsi mu Burundi wiyamirije amakuru avuga ko batakaje abasirikare 40 mu ngwano barimo n'igisirikare cy'u Burundi gifatanije n'icya Kongo imaze imisi ibera muri territoire ya Mwenga mu ntara Kivu yo mu manuko. Ni inkuru yo mu mensha makuru w'ijwi ry'Amerika Vedaste Ngabo ari Uvira. Ibi uyu mutwe bivuze nyuma y'itangazo ryasohowe n'umuvugizi w'igisirikare cya Kongo gikorera muri aka karere Lieutenant Marc Elongo rivuga yuko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zifatikanyije n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi zikorera mu ntara ya Kivu y'Epfo zisha abagwanyi 40 ba FNL ndetse babirukana mu birindiro byabo biri naombi muri territoire ya Mwenga secteur y'Itombwe. Kuri uyu wa mbere mu kiganiro yagiranye n'ijwi rya Amerika, General Aloys Nzabampema uyobora inyeshamba za FNL yemeza yuko kuva tariki ya 25 kugeza tariki ya 26 z'uku kwezi bari mu ntambara n'igisirikare cy'u Burundi gifatikanyije na FARDC ahitwa naombi, ariko nyemuza amakuru avuga yuko yatakaje abasirikare 40. Abajijwe umubare w'abasirikare baguye muri iyo migwano, Nzabampema yatubwiye yuko yatakaje abasirikare 3 yica abasirikare 30 b'igisirikare cya Kongo gifatikanyije n'ic'u Burundi barimo n'abafite ipeti rya majoro, afata n'imbunda zabo 18. General Aloys Nzabampema abajijwe nimba umutwe wiwakuwe mu birindiro bya naombi yavuze yuko inyeshamba nta birindiro zigira kuko zicara zizerera. Nzabampema yemeza yuko akiri mu birindiro bya naombi, ariko FARDC n'igisirikare cy'u Burundi bari n'amaramara. Mu kiganiro cyihariye yagiranye n'ijwi rya Amerika, uyu muyobozi w'inyeshamba za FNL avuga yuko guhera mu kwezi kw'icyenda yagiye asubiza inyuma ibitero by'ingabo za FARDC zifatikanyije n'ingabo z'u Burundi. Nzabampema avuga yuko yishe abasirikare 30 mu gihe umuvugizi wa FARDC muri aka karere Lieutenant Marc Elongo avuga yuko nta musirikare bapfushije, ko ahubwo bakomerekesheje abasirikare 2. Bamwe mu bakurikirana ibibera muri iyi misozi ya Uvira na Mwenga bavuga yuko bigoye kumenya umubare nyakuri w'ababa baguye ku rugamba kuko intambara zibera nta tumanaho rya telefone ribayo. Muri utu turere twa Uvira na Mwenga na Fizi hari imitwe y'inyeshamba irenga 60 irimo iy'abarundi ya FNL na Red Tabara. FNL imaze imyaka irenga 12 mu mashyamba y'Itombwe. Igisirikare cya Kongo gifatikanyije n'igisirikare cy'u Burundi byatangiye kwirasa kuva tariki ya 20 y'ukwezi kw'icyenda umwaka wa 2022. Vedaste Ngabo, ijwi rya Amerika, Uvira. Kubitire mu Rwanda, umucamanza muri sentare y'intango ya Nyarugenge Kigali yategetse ko Jean de Dieu Ihora Habona yahoze aba mu birwaye vya Kangondo na Kibiraro arekurwa ivy'agateganyo agakurikiranwa ari hanze. N'inkuru y'umumenyesha makuru w'ijwi ry'Amerika Eric Bagirubusa ari i Kigali mu Rwanda. Ibidakunze kubaho mu nkiko zo mu Rwanda, ibyemezo ku manza zagombaga gusomwa kuri uyu wa mbere mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge byasomye n'umwanditsi w'urukiko nawe utari wambaye impuzankano y'akazi. Ku cyemezo kirekura by'agateganyo bwana Jean de Dieu Ihora Habona, urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwanzuye ko hari impamvu zikomeye kandi zihagije zituma urega ubushinjacyaha bumukekaho icyaha cy'ubufatanyacyaha mu gukora cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano. Gusa ku ngingo y'impamvu zikomeye zituma yakomeza gufungwa by'agateganyo mbere y'urubanza mu miziho, urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwanzuye ko izo mpamvu zitariho. Rwategetse ko Ihora Habona ahita afungurwa by'agateganyo urubanza rukimara gusomwa. Icyemezo cy'umucamanza kiravuga ko bwana Ihora Habona azakurikiranwa ari hanze y'idegembya. Ni icyemezo cyasomwe yaba ubushinjacyaha n'uruhande rw'uregwa batari mu rukiko. Mu cyumba cy'urukiko hagaragaye abavandimwe n'abahoze baturanye na Ihora Habona mu midugudu ya Kangondo na Kibiraro Nyarutarama mu mujyi wa Kigali. Bwana Jean Baptiste Kalisa mukuru w'uregwa, iki cyemezo cyamuguye neza. Mu by'ukuri biradushimishije cyane, biradushimishije ko natwe twari duhangayitse. Uko yibona umuvandimwe afungwa mu gihe kirenze ibyumweru 3 kandi twumva ko mu by'ukuri iriya dosiye atari ikintu agomba kumufunga. Uburyo urubanza rukijijwe tubyakiriye neza kandi turishije dushimira n'Imana itumye Jean de Dieu agaruka mu muryango. Turamunyote cyane kongera kumubona n'umuryango mukeneye kumubona, n'ubutaye turagushimiye kuko bwarebye kure ndetse bugaha agaciro akarengane k'umuvandimwe akabafunguye. Abana kwiga byarabananiye, ntabwo bari bakiga, byarabananiye pe. Ku munyamategeko Pierre Celestin Buhuru wunganira Ihora Habona mu mategeko, icyemezo cy'umucamanza cyasubije ubusabe bamugejejeho ubwo baburanaga ku ngingo y'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Umva icyo cyemezo ngenda cyishimiye, nari nabwiye umucamanza yuko igihe politike yo mu Rwanda ubu ngubu ariyo kugabanya ubucucike muri za gereza, tugomba gushakisha ukuntu bagabanya umubare munini w'abafungwa.
ntabwo ari igihe cyo kongera kujya kohereza abantu muri gereza kujya gufungwa kandi ari ibyaha byoroheje, cyane cyane iyo habayeho umuntu zo gushidikanya cyangwa se umuntu wari wasaba imbabazi z'ibyaha yakoze. Ubwo rero ihame ni uko umuntu akurikiranwa adafunze, noneho irengayobora akaba ari ryo riba kugira gute gufunga. Rwose icyaha kitahungabanyije umutekano w'igihugu, icyaha kitagaragaza ko hari abantu cyagizeho ingaruka, mbese nta muntu uregera indishyi bamukurikiranye ari hanze. Ubwo rero njye ndishimye cyane kuba umucamanza yagize uwo mutimanama rwose agafata icyemezo kigiye ku itegeko cyo kumurekura ngo akurikiranwe ari hanze. Ihora habona aregwa icyaha cy'ubufatanyacyaha mu gukora cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano gikomoka ku butumwa bugufi umugore w'umunyamakuru Theoneste Nsengimana yiyoherereje abukuye muri telefone ya Ihora habona. Ubwo butumwa Chantal Umwari yarabufashe nk'uko yabyemereye mu bugenzacyaha, ahinduramo amazina kugira ngo agaragaze ko yipimishije icyorezo cya COVID-19. Umwari avuga ko kubera guhora ajya gusura umugabo we muri gereza ya Mageragere kandi ari ihame ko buri wese winjiyemo agaragaza ko yipimishije amafaranga y'ibyo bipimo yari amaze kumushiramo. Avuga ko yafashe telefone ya Ihora habona nyir'ubwite atabizi. Uwo mugore kubera bari bamufunganye uruhinja rw'amezi 6 kandi n'umugabo wafunzwe baramurekuye. Ihora habona yaburana agatakamba avuga ko yazize kuba yarandaritse telefone ye bakayikoresha ibyo bishakiye, akabisabira imbabazi.